Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat sobat-sobat Odon sahabat kaos, dimana pada hari ini saya akan menjelaskan sesuatu, yaitu tentang penyebab kelinci yang sering mengorok ataupun kadang-kadang itu seperti orang lagi tidur tapi ngorok. Sebenarnya penyakit kelinci yang seperti itu ada akibatnya ya buat sobat-sobat sekalian dimanapun Anda berada. Tentunya kita akan menjelaskan satu persatu, yaitu tentang penyebabnya itu kenapa sih bisa seperti kelinci tersebut. Ya, buat sobat-sobat dimanapun Anda berada, tentunya kita terkadang suka lupa ya, ataupun gimana ya, lupa tentang si karakter kelinci yang mungkin bisa dikatakan yaitu seperti punya kelainan ya pada dirinya sendiri, yaitu seperti tadi itu penyakit yang ngorok, ataupun bisa juga ngorok itu berakibatnya juga bisa nyampe ke pelu ataupun ke pilek bisa, tapi lebih fatal itu ngoroknya ya. Jadi gini sobat, penyebab kelinci yang bisa dikatakan penyakit yang sering mengorok itu akibatnya yaitu mereka sering memakan bulunya sendiri ataupun memakan bulu temennya. Apakah kalian pernah bisa menemukan seperti itu? Kalau mungkin di skala yang sering, ibaratnya kelincinya banyak, mungkin bisa sering menemukan hal-hal yang berbau-bau punya kelainan si kelincinya. Tapi ada beberapa faktor yang mungkin bisa menyebabkan kelinci bisa memakan bulunya itu. Akibatnya mungkin dia tidak nyaman. Biasanya ya sobat-sobat, yang biasanya memakan bulunya sendiri itu identik dengan kelinci-kelinci yang seperti berbulu tebal, yaitu seperti Angora, Fuziloop. Biasanya hal-hal seperti itu bisa dikatakan sering kepada kelinci-kelinci seperti itu. Dikarenakan kelinci tersebut yaitu mempunyai bulu yang mungkin bisa dikatakan gimbal ya. Yang mungkin bisa dikatakan gimbal dikarenakan kelinci tersebut tidak nyaman dengan kegimbalannya tersebut. Nah, kenapa hal seperti itu? Ya, secara garis besar si kelinci tersebut yaitu ketidaknyamanannya itu jadi mereka dengan naluri-nalurinya yang secara alami ataupun alamiah ya. Kalau misalkan dalam hal seperti orang, misalkan kalau kita rambutnya panjang, kita kan dipotong ya ke tukang cukur. Nah, kalau kelinci beda lagi, dikarenakan dia tidak ada tukang cukur ataupun tidak bisa berbicara si kelincinya. Kalau mungkin bisa bicara juga, mereka ingin dipotong kali. Jadi timbullah hal-hal secara alami yang bisa dikatakan oleh alamiahnya itu dengan menyabuti bulu tersebut, dengan memakan bulunya tersebut oleh kelinci. Nah, kalau misalkan si kelinci udah memakan bulu-bulunya, yaitu bulu-bulu hal yang seperti panjang ya, seperti ini ya, contohnya kelinci nih. Ini biasanya kan kelincinya lebat bulunya. Nah, biasanya kalau misalkan punya kelainan, dia itu akan memakan bulunya sendiri ya. Nah, disitulah akan timbul beberapa hal penyakit yang disebut penyakit ngorok. Penyakit ngorok ini bisa dikatakan yaitu tersumbatnya aliran udara yang berada di organ-organ kelinci yang dikarenakan oleh bulu-bulu kelinci tersebut. Nah, kalau misalkan sudah terjadi tersumbatnya oleh bulu-bulu tersebut, di situ kelinci akan seperti orang yang kesusahan, seperti bernapasnya itu. Hidungnya biasanya ataupun mulutnya kadang-kadang suka berair terus, dikarenakan dia mengalami gangguan pernapasan. Kalau misalkan seperti orang mah secara garis besar itu disebut kali ya asma kali ya. Kalaupun tidak lain asma ya itu intinya asma kali, gangguan pernapasan. Nah, kelinci tersebut bisa mengalami seperti itu dikarenakan organ-organ tubuh ataupun pencernaan udara yang masuk ke dalam tubuh dia tersumbat oleh bulu-bulu tersebut. Nah,
kadang-kadang kita suka bingung gimana ya cara menanggulanginya seperti itu. Kalau misalkan kalian menemukan hal-hal seperti itu, atau misalkan kelinci Anggora ya identik ataupun kelinci-kelinci yang berbulu lebat, bisa dikatakan kalian harus rajin-rajin mencukur atau sering memperhatikan. Nah, kalau misalkan kejadian dengan kelinci-kelinci yang tidak berbulu lebat seperti apa ya Om katanya? Kalau misalkan terjadinya kelinci yang seperti itu ataupun sering memakan berbulu lembut, usahakan di kandang kalian, usahakan ya buat sobat-sobat semuanya, usahakan di kandang kalian itu dikasih dengan sesuatu yang membuat mereka nyaman. Atau ibaratnya kalau ibaratnya itu peralihan dari si kelainan kelinci itu, agar dia itu menggigit-gigit sesuatu yang membuat dia nyaman. Kalau misalkan ya seperti kelinci lokal, kadang-kadang ya kalian kasih aja, kalau misalkan sistem kandang-kandang yang seperti itu, kalian kasih yang makan makanan yang membuat mereka menggigit-gigitnya itu seperti keras. Tapi kalau misalkan terjadi ke kelinci lokal itu sangat-sangat jarang ya. Kebanyakan kelinci-kelinci yang seperti berbulu tebal aja yang bisa mengakibatkan kelinci itu mempunyai kelainan, yaitu tentang memakan bulunya sendiri. Nah, kalau misalkan tanda-tanda seperti itu bisa dikatakan juga si kelinci itu tersebut stres sobat. Kenapa dikatakan stres? Dikarenakan dia itu lingkupannya itu tidak bisa gerak-gerik ataupun tidak leluasa ya. Usahakan kalian coba umbar ataupun secara garis besar ya, ibaratnya itu dilepaskan dulu ataupun beberapa jam agar mereka kembali ke normal ataupun tidak stres kembali. Karena penyakit yang seperti ini sobat ya, kadang-kadang itu susah disembuhkannya sobat. Gimana kita mau menyembuhkan sedangkan di dalam organ tubuh si kelinci tersebut sudah banyak banget bulu-bulu yang dimakan oleh dia ya. Sedangkan kita kan hanya ibaratnya, kalau misalkan orang-orang awam ya hanya sekadar ibaratnya ngasih secara obat alami. Mungkin kalau misalkan pilek bisa dengan anget-anget ya, ibaratnya yang alami. Tapi kalau misalkan secara medis kan, kalau di dalam tubuh si kelinci ya mungkin secara garis besar ya harus dioperasi kali. Sedangkan kalau misalkan bulu udah numpuk banget di dalam perut atau tenggorokan dia kan susah banget, sudah benar-benar menyangkut di tubuhnya dia sobatnya. Ya kalau misalkan kalian ingin mempunyai kelinci yang berbulu-bulu lebat, usahakan tolong lebih diperhatikan kembali. Kalau misalkan kelinci ya kalian lebatnya melebihi benar-benar ataupun ingin ingin bagus long hair ya, usahakan kalian sisirin terus agar si kelinci lebih nyaman dan tidak terjadi penggumpalan yang akan mengakibatkan si kelinci tersebut memakan bulunya sendiri. Oke, buat sobat-sobat odon sahabat kaos, mungkin penjelasan ini ya sangat sederhana ya, dikarenakan mungkin penyakit ini jarang ditemukan, tapi penyakit ini mudah-mudahan tidak ditemukan oleh kalian, dikarenakan penyakit ini sangat-sangat sulit ya, kalau misalkan buat yang udah parah berakibat kematian ke kelinci. Oke, buat sobat-sobat makasih banget nih buat kalian yang udah subscriber ataupun yang belum, tolong dong subscribe, susah banget ya, dikarenakan agar channel ini bisa lebih berkembang kembali. Oke, video ini saya tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.